Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн директорӗ Юрий Исаев. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатӑп сире те, сывлӑх сунатӑп телекуравҫӑсене. Юрий Николаевич, Шупашкар пирӗн тӗлӗнмелле хула. Уйрӑмах юлашки ҫулсенчи историйӗнчен пӑхса тухсан унта тӗлӗнмелле ҫын пек пулӑмсем сиксе тухаҫҫӗ-ха. Ак уйрӑмах ӗнтӗ пӗлтӗр археологсем ҫине тӑрсах ӗнтӗ Никольский монастырӗ ҫумӗнчи склепра Романсен йӑхӗнчи пӗрремӗш патшан кукамӑшне Мария Шестовӑна пытарнӑ тесе ун вилтӑприне чавса кӑларчӗҫ. Нумаях пулмасть антропологи пӗтӗмлетӗвӗсем килчӗҫ ӗнтӗ. Мӗн калама пултаратӑр-ха ун пирки? Пӗлтӗр чӑнахах та ҫак ӗҫе пуҫларӑмӑр. Тахҫанах ӗмӗтленнӗ пирӗн малтан историксем тата ученӑйсем, паллах, ӗнтӗ наукӑҫӑсем ҫырнӑ пулнӑ. Пирӗн патра ҫакӑнта пирӗн Мария Шестован вилтӑпри пур тесе унӑн ҫак шӑммисем пытарӑннӑ тесе ун пирки пирӗн Юрий Владимирович Гусаров та ҫырӑнчӗ тата ытти ученӑйсем те. Вот пӗлтӗр мел тупса хула администраци пуҫлӑхӗсемпе килӗшӳ туса эпир ҫак ӗҫе пуҫларӑмӑр. Ну, паллах, так ахаль пуҫламан ҫак ӗҫе. Малтан вырӑнне палӑртрӑмӑр, малтан, значит, архивсенче ӗҫлесе эпир ҫак вырӑнне тӗп вот ҫак пек миллиметр-миллиметр таранах ҫав пек пӗлсен те пӗр ҫак ӗҫе пуҫларӑмӑр та йӑнӑшмарӑмӑр чӑнахах та. Самаях ӗҫлеме тиврӗ. Икӗ уйӑх ӗҫленӗ хыҫҫӑн пӗр 4 метр ҫӗр айӗнче эпир ҫак Марий Шестовӑн унран мӗн юлнӑ ӗнтӗ, паллах, ӗнтӗ шӑмӑсем тӑрса юлнӑ, ун шӑммисем тӑрса юлнӑ. Ӑна тупрӑмӑр, унсӑр пуҫне тата унпа пӗрле ҫавӑн пек ҫак ҫӗр айӗнче выртакан тата унпа пӗрле пытарнӑ е унран маларах пытарнӑ ҫынсен ҫак шӑммисене тупрӑмӑр. Кунти пӗрремӗш тапхӑр пуҫланса карӗ. Кайран вара паллах, чӑнахах та аша таш пуҫланса карӗ. Мӗншӗн тесен эсир пӗлетӗр, 400 ҫул каялла ҫак Романовсен династийӗ пирӗн патшалӑх, Россия патшалӑхӗн патшалӑхне ертсе пыма пуҫланӑ. Ҫавна пула ӗнтӗ вот ҫак Мария Шестова вӗсен чи ҫывӑх калӑпӑр ҫынни пулнӑ май ҫавӑн пек тӗпчевӗ те тата ҫынсен ҫак тимлӗхӗ те пысӑк пулчӗ. Ӗҫлеме ҫӑмӑл пулмарӗ, тӳрех калатӑп, мӗншӗн тесен явӑнса ҫӳрекенсем нумай пулчӗҫ. Унта, сӑмахран, Турра ӗненекенсем те, така халь ҫӳрекен ҫынсем те, ытларах чухне, паллах, ӗҫлӗ ҫынсем нумай пире пулӑшрӗҫ. Тата мӗскер Нумай пулмасан те ҫак антропологи тӗпчевӗсем ӗнтӗ килнӗ терӗҫ ӗнтӗ. Вот мӗн калама пулать? Чӑнах та Мария Шестовӑсене палӑртма пулать-и-ха ӗнтӗ ҫирӗплетсе? Ну, кунта ӗнтӗ тӳрех калама ҫук, мӗншӗн тесен ученӑйсем асӑрхануллӑ ҫынсем тӳрех вот калӑпӑр ӑна унӑн вот вилтӑприне тупрӑмӑр, унӑн юлашки мӗн тӑрса унне тупрӑмӑр тесен калама эпир пултараймастпӑр, анчах та ҫак эпир хамӑр чавса пӗтернӗ ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн хӗлле хамӑрӑн пирӗн питӗ лайӑх ҫыхӑнусем пур. Наука академи, Россия Федераци наука академин тӗрлӗ-тӗрлӗ институчӗсемпе. Ну, паллах, ҫак институтсен сотрудникӗсемпе эпир ҫыхӑну тытатпӑр, археологсем ытларах чухне ҫак енӗпе ӗҫлерӗҫ халь. Ну, паллах, ӗнтӗ вӗсем пирӗн тӗпчевсем, чӗлхеҫӗсем те пур, историксем те хӑйсен ҫак контактсене ҫухатмаҫҫӗ. Вот вара эпир пӗрремӗшӗ килӗшӳ турӑмӑр вӗсемпе, хӑйсене те интереслӗ пулчӗ. Эпир те сӑмахра вӗсене лайӑх ҫамрӑк кӗтсе илме шантартӑмӑр та вара вӗсем килчӗҫ. Тӗпчев пӗр кун хушшинче ирттертӗмӗр эпир. Вӗсем хӑйсене кирлӗ материалсем илсе карӗҫ те вӑл пирӗн пӗлтӗр ӗнтӗ вӑл декабрь уйӑхӗнче пулчӗ. Халь ӗнтӗ вот пӗрер уйӑх каялла вӗсем пире хӑйсен отчетне ярса пачӗҫ. Ҫак отчетра ну вот питӗ савӑнӑҫлӑ хыпарсем пур. Малтанхи хыпарсем те пур. Ӗнтӗ ҫирӗплетсе калакан хыпарсем мар, мӗншӗн тесен ҫак тӗпчевҫӗсем вӗсем тӗрлӗ меслетпе, тӗрлӗ методологипе тӗпчесен пӗрремӗшӗ, паллах, ӗнтӗ пуҫ шӑммисене тӗпченӗ. Иккӗмӗшӗ пӗтӗмӗшле ҫыннӑн шӑмми-шаккине тесе калатпӑр тӗпченӗ. Унсӑр пуҫне виҫҫӗмӗш тата питӗ оригиналлӑ, питӗ интереслӗ тӗпчевҫӗ вӑл, тӗпчев енӗ вӑл, виҫҫӗмӗш ен вӑл шӑлсем унта упранса юлаҫҫӗ те, шӑлӗсене. Лайӑх тӗрлӗ енпе унӑн хӑйӗн методологи пур, наука терминпе одонтологи тесен Ҫак мелпе тӗпчесе ҫав пек лайӑх отчет ярса пачӗҫ. Унта вырӑсла ӗнтӗ, паллах, вӑл тӗрлӗрен кунта вӑл калӑпӑр тен кирлӗ те мар телекуравҫӑсене калама. Анчах та каласа хӑварасшӑн, вот кунта вӗсем пӗтӗмлетсе ӗҫӗм пек калаҫҫӗ. Ҫак тет шӑмӑсем вӗсем хӗрарӑмӑн шӑммисем теҫҫӗ. Хӗрарӑмми, ну, вӗсен шучӗпе хӗр 45-ре пулнӑ. Ну, ку паллах, килӗшӳллӗ. 153 сантиметр ҫӳллӗш тени. Ну, ҫапла, ҫапла, вӑл та пур, кунта вӗсем мӗнсем пур. Калӑпӑр сӑмахран, ӑна вӗсем тӗпченӗ, анчах та вихе такахаль вӑл тӗпченӗ хыҫҫӑн ҫак мӗнсемпе пӗтӗмлетӳсемпе эпир унӑн ҫак пирӗн Михаил Романов калӑпӑр ҫывӑх тӑван тесе калаймастпӑр ҫапла те. Мӗнле те пулин тата урӑхла материал кирлӗ. Вӗсен хӑйсен аллинче калӑпӑр Михаил Романовӑн хӗрӗн Татьяна. Татьяна Романовӑн материалӗсем пулнӑ. Вӗсемпе танлаштарса, паллах, кунта вот эсир пӗлетӗр, 22 тӳркӳлӗх, тӳркӳлӗх, ҫапла те, пӗрле пӗтӗмлетсен калама пулать, 25 параметрпа вӗсен мӗнӗсем, результачӗсем тӳр килеҫҫӗ тесе калама пулать. Унсӑр пуҫне Юрий Николаевич ыйтасшӑн-ха, вот мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма пулать-ха ҫак тӗпчев ирттернӗ чухне? Ну, Ку малтанлӑха палӑртнӑ мӗнле каласни кӑтартусем ӗнтӗ. Тата мӗскер туса ирттермелле? Ку пӗрремӗш этап, пӗрремӗш утӑм тетпӗр ҫапла те. Кайран вара ӗнтӗ, паллах, пирӗн унта унсӑр пуҫне Кремль музейӗнче ҫак династи ҫыннисен, Романовсен ҫыннисен мӗнсем шӑммисем тата упранаҫҫӗ. Вӗсемпе нумай ДНК шайӗнче тата ытти нумай параметр шайӗнче тӗпчемелле. Паллах, унта укҫа кирлӗ. Вот кунта эпир килӗшӳ турӑмӑр, питӗ лайӑх килӗшӳ. Хула администраципе ӑна эпир пӗрле ӗҫлесе лаборатори тӑватпӑр. Лаборатори ҫыннисем те, паллах, ҫак ӗҫе вӗсем тӗрлӗ меслетсем усӑ курса, вӑл ДНК шайӗнче тата ытти меслетсемпе вӑл мӗн кайран каллех тепӗр мӗн тӑваҫҫӗ, отчет ҫыраҫҫӗ вӗсем. Может, вӑл тепӗр ҫур ҫул тепӗр пӗр сакӑр уйӑха тӑсӑлма пултарать. Анчах та ҫакна каласа хӑварас килет. Ку Мария Шестовӑн ӗҫӗ тесе калатпӑр ӗнтӗ кавычкӑра. Ӗҫӗ тесе ӗнтӗ вӑл пирӗн пӗр пӗчӗк пысӑк планӑн пӗр пӗчӗк пайӗ кӑна. Мӗншӗн тесен ҫак вырӑнта хула ҫуралса кайнӑ. Хула аталаннӑ ҫак вырӑнтан хула аталанма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе ӗнтӗ пархатарлӑ ӗҫе пуҫарса Мария Шестовӑн пулӑшӑвӗпе ӗнтӗ калӑпӑр пирӗн тӗллевӗ, чи пысӑк тӗллевӗ ҫак вырӑна пӗтӗмӗшле чавса хамӑрӑн хула историне тата ҫӗнӗ материалсемпе пуянлатас кӑмӑл пур. Паллах, эпир кӑҫал та чавашӑннӑ хула администраци пулӑшнипе. Тепӗр ҫулта, ну, пӗр 10 ҫуллӑх пирӗн ҫын пек ӗҫ пур хальлӗхе. Ҫавӑнпа та тӳрех калатӑп, камӑн ҫак интерес пур, тархасшӑн пире тӳлевсӗр паллах, пулӑшма пултаратӑр, мӗншӗн тесен пирӗн хамӑрӑн та ученӑйсем вӗсен кӗсье тулли мар. Хамӑр та кас-кас ытти пуян чӑвашсенчен ыйтма тӑрӑшатпӑр, кам пире чӗнме кӑланма тӑрӑшать. Вӗсенчен ыйтса вӑл чӑн пек хула историне пуянлатса, уҫӑмлатса калӑпӑр 500, 600, 700 ҫул каялла пирӗн чӑваш мӗнле пурӑннӑ е ну чӑвашла пурӑнманни ҫавна тӗпчесе тата тарӑнрах пӗлсе пирӗн хамӑрӑн халӑха хамӑр культура, истори пуянлӑхне палӑртасшӑн. Питӗ лайӑх пуҫару. Ҫав вӑхӑтрах ыйтса хӑварасшӑн. Ҫак Никольский монастырь ячӗпе музей уҫасси пирки тата унта часавай уҫасси пирки ҫынсем калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ тӗпчевҫӗсем те ӗнтӗ. Вот мӗн шутлатӑр-ха, чӑнах та уҫмалла-ши, ҫук-ши? Унта вот халь акапа паломниксем те ытти хуласенчен, регионсенчен килсе ҫӳренӗ. Ну, ку тӳрех калатӑп, манӑн ӗҫ мар вӑл, мӗншӗн тесен эпир хамӑр тӗпчекен материалсем вӗсем урӑхла вырӑнта вырнаҫнӑ калӑпӑр. Ҫапла те. Тӗрлӗ-тӗрлӗ калӑпӑр паломниксем валли вырӑн тӑвасси е тата урӑхла интереслӗ культура енчен, туризм енчен вырӑн тӑвасси вӑл, паллах, вӑл хальхи калӑпӑр хула власть ҫыннисен ӗҫӗ, анчах та эпир пӗтӗмӗшле хирӗҫ мар, мӗншӗн тесен каллех каларӑм, кунта Мария Шестова ҫеҫ мар, унта, калӑпӑр, чиркӳсем пулнӑ ҫеҫ мар, кунта хула тапранса кайнӑ. Хулан. вӑйӗ ҫакӑнта вот калӑпӑр ҫуралса унӑн аталанӑвӗ ҫавӑнта пулнӑ. Ҫавӑнпа та паллах, эпир ӗҫлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн унта мӗн те пулин пулмаллах. Вӑл эпир татӑклах пулмаллах. Анчах та кӑна ӗнтӗ ученӑйсем татса памалла мар. Енчен те хамӑр халӑх, хулара пурӑнакан халӑх е республикӑра пурӑнакан халӑх хирӗҫ мар пулсан, паллах, архитекторсем тӗрлӗ сӗнӳсем туса, паллах, ӑна ҫавӑн пек пӗр-пӗр йышӑну туса, ну, интереслӗ вырӑн пулмалла. Тата Мария Шестовӑпах пуҫтарӑннине калаҫӑва вот ыйтса пӗлес килет. Романсен ҫемйин ҫурчӗ мӗнлерех йышӑнӗ-ши ҫак хыпар? Тен, чӑнах та ҫирӗплетсе каласан 100 проценчӗпе ҫакӑнта Мария Шестовна пытарнӑ тесен. Ну, ҫакна каласа хӑвармалла. Унта хальхи вӑхӑтра ҫак Романовсен ҫурчӗ тесе калатпӑр та, ватӗ, вӗсем пӗрре ҫеҫ мар, вӗсем нумайӑн. Вот калӑпӑрхи ӑру мӗнле аталанса пырать, ҫавӑн чухлӗ йӑхӑн, сӑмахран, тӗрлӗ-тӗрлӗ хӑватлӑ ҫыннисем хӑйсем тата йӑх тусараҫҫӗ, уйрӑм сӑмахран. Тымарӗ пӗр, вулли пӗр, анчах та турачӗсем те вӗсем хӑватлӑ пултӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ҫурт, Романовсен ҫурчӗ вӗсем, паллах, нумай вӗсем. Эпир калӑпӑр ӗнтӗ виҫҫӗ тӑваттӑшӗнпе калаҫса пӑхрӑмӑр. Пӗр-икӗ ҫуртне килсе те карӗҫ кунта. Тӗрлӗ ҫамек хӑйне манерлӗ ваяш туса илчӗҫ. Но вӗсем хальлӗхе хирӗҫлемеҫҫӗ, хальлӗхе вӗсене питӗ интереслӗ, хальлӗхе вӗсем питӗ ҫын пек хамӑр Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗсем пархатарлӑ тав тӑваҫҫӗ. Ну, ученӑйсем те, паллах, вӗсемпе пӗрле ӗнтӗ ҫак истори фактне тӗпчесе пӗлсе ҫӗнӗ материал, ҫӗнӗ пулӑм тусан, паллах, вӑл пирӗншӗн лайӑх пулать. Юрий Николаевич, тавтапуҫ сире пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн ҫавӑн пек интереслӗ япаласем пирки каласа патӑр ӗнтӗ пире. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.